Tapasonang rohatta, maredehita bukwede nomor 550 sia ayat sada saha tutulu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumopalangi dohot tanon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehova, ianggo halak partigori, manguludo binahen ni
parsihohoton na marhaporsiaun. Alay anggo dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo, hubahen hami si lehon-lehon muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, lehon dihami haporseaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akka na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna. Lapatanna, ikon di habiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, ai dinatar sosak, doho ditangiang, doho dipuji-pujia do si dohonon goar ni debata, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, maulahon na ombar tupatik mi. Amin. Mared dehita.
roti madosatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak perdosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot huarsahi hami homar hite pikiran dohot hata dohot pabainan nami naroai nang dongan nami dang doson diri nami hubahen hami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa tod dinami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumonmu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi mangidos yan nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadiyai ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigi mabaga-baga taringo tuha sesan ni dosa. Molo tung adong manang ise na mardosa. Adong do pangodiata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohay. Jala ibana do pardengganan taringo tuha sesan ni dosa. Alay dada holan taringo tu dosata. Dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kor gabungan Jeriko.
redehita. Tatangihon mahatani debata di mingguta sadarion imana tersurat di 2 Korin 4 mamukasian ayat 10 tolu sah rodi ayat 10 walu tabba biddu 5 ayat sada marsoring mahita majahasa. Alaitong do todi hapur siauni di bagasan hami hobar tunatar surati na porsia doau ubahen na huhatahon hami pe na porsia do ubahen na dohot hami makkatahon. Allah boto hami nang paheheon Tuhan Yesusi paheheon ni indo nang hami rapon Yesusi jala pajongjong na do hami rapon hamu. Alai saluhut nai alani hamudo asa asini rohai nalam tugaddana dibahen na torop makkorhon hamuliateon na sumurung bahen hasangapon ni debata. Dibaheni dang marnalo jahami alam tu buruk nape hajal mau nami pardurui anggo perbagasani ari-ari do di paim baru. Ai hapor suhon nami namartiki jalanan yang porsanon ido patupahon di hami hasangapon na sumurung na lumobi hamulion na saleleng-leleng na. Allahu tailihon hami na sataridai datung na taridai ai pasatokinan do na taridai alamanantong doro di saleleng-leleng na sotaridai. Ayod do huboto hami dinatanggal bagas parlapay-lapayan nami na siyan tanoon adong madihami inganan na siyan debata bagas naso pinauli ni tangan namian saleleng nileleng na di banua gijangi
ido sahatna, martua mana tu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Kur ina Kamis diuduti ina Jeriko.
maha tidakon maha porsiaw tay. Son na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantod di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tu hatta, na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama te tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Korlansia.
Shalom. Selamat hari Minggu mah di hita sasudina. Tabege mah tikting na masa dot na naing masa di minggu paduahon dong Trinitatis dohot topik di pargogoi Jahoba do na posona. Na parjolo ucapan salam. Parhala doa KBP Immanuel pasaton selamat hari Minggu tusude ruas nihuria nama dohoti parmingguan sadarion jala aka tamue nami nasadarion dope parjolo sahali marminggu di garejaon upasat tamima hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita di parmingguan sadarion. Napa duahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Parhala doa KBP Immanuel pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh turuas namar ulang tahun di hari Minggu parjolo bulan Juni 2024 dohot na parsaripeon. Saya dilihat debatama gajang ni umur hai pason dot akalas ni roha hata ni debata tunamar ulang tahun di enet sian Filipi 4 ayat 4 marlas ni roha mahamu toktong di bagasat Tuhani uhulaki ma madok marlas ni roha mahamu akka gowar namar ulang tahun hatu tubuh dot parsaripeon boima tajaha di infokus. Nabatuluhon papungu pelean naparjolo sadarion papungu pela tujolo do 2A do 2B tuha perluan ni pusat dohot sentralisasi napa duahon tuari Minggu tanggal 16 Juni 2024 papungu pela tujolo 2A dohot 2B tuha perluan ni pembangunan dohot sentralisasi napa opaton Dewan Koinonia Naparjolo seksi sekolah minggu. Hasil evangelisasi kor dakdanak sekolah minggu dohot guru sekolah minggu tanggal 2 Juni 2024 minggu siang ima 1.221.000. Napa duahon seksi lansia. Nah di hari Senin tanggal 3 Juni 2024 Denggado mardalan pertangyangan PHD lansia, torop naro tu PHD lansia 30 halak. Tatangnya koma asa tulam toropna kehadiran di pertangyangan lansia di Huriata. Napalimahon Dewan Marturia boima tajaha di Infokus Garejata. Naponopon Dewan Diakonia boima tajaha di Infokus. Napa pituhon kegiatan pesta Huria dalam rangka ulang tahun Huria ke-65 dan jubileum 125 tahun sending HKBP. Di Patupa Panitia Pesta Huria do kegiatan dalam rangka pesta ulang tahun gereja ke-65 dot pesta sending HKBP. Rangkaian kegiatan lomba, boy mata bereng, distensilan warta jemaat, domutusi, ria mahita, madohoti, acarai, tik-tik tabangan amanginang, tu warta stensilan, nomor 6.5, lomba menyanyi buku hende AKBP, nomor 826, hari Sabtu, tanggal 15 Juni 2024 pukul 1, peserta 3 orang lansia per week. Tambahan hobar tu perkembangan ni situasi dot pertikian lagu pilihan tu jemaat lansia ditambahin imana parjolo bukuede nomor 754 napa duahon bukuede nomor 435 napa tuluhon bukuede nomor 836 boima dipilit salah sada. Ima tikting tambahan tu warta stensilan nomor 6.5. Napa paluhon dohot pasiahon
acara pertanggengan wek, dohot inganan pertanggengan wek, boima taida distensilan, ria mahita madohoti partangengani. Nomor 10 sada, dot nomor 12, boima tabereng di infokusta. Molo tapamanat amang inang, narotu partangyangan dot narotu parmingguan, holan 82%, jadi ria mahita madohoti partangyangan dot parmingguan. 10 jadwal pelayanan di hari Senin satu hari Minggu, boima taida distensilan warta jemaat. 10 jadwal parkur tu Minggu 16 Juni 2024, boima taida distensilan. 15 ruas na opname di rumah sakit dot na pemulihan di Tonga Bagas. Na Barjolo, Maria Montes Boru Tagalung, Sianwek Nazaret, opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Napa duaon M. Fitriyanti Boru Silalahi Sianwek Jeriko, opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Napa toluhon Masni Boru Guru Singa Sianwek Jeriko, opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Napa paton DP Simatupang Sianwek Jeriko, pemulihan di Tonga Bagas. Napa limahon Situa I Hutajulu, Sianwek Nazaret, pemulihan di Tonga Bagas. Paonopon, Elvin Pangaribuan, Sianwek Nazaret, opname di Rumah Sakit Adam Malik. Napa Fituhon, Situa Dr. Anda El Borubarus, Sianwek Getsemane, pemulihan di Tonga Bagas. Tikting tambahan tunamar sahid. Napa Waluhon, Rostani Borusinaga, Opung Johana, Sianwek Betania, opname di Rumah Sakit Advent. Tatangnya konma asaboi hatop malum akar ruas namar sahid jala na pemulihan di Tonga Bagas. 10 nama yang memakai gedung sekolah minggu dohot gereja boima tabereng di Infokus. Ralat tikting tanggal 2 bulan onom 2024 di poin Hamuleteon, tarsurat disi D. Panjaitan M. Boru Guru Singa, Sasitongna, B. Pangaribuan, Boru Guru Singa, Sian Wek Jeriko. 2 Romawi, warta keuangan, sentralisasi, dohot non-sentralisasi keuangan, diakoni sosial huria, dohot keuangan pembangunan. Laporan keuangan Ninggerjata tu sentralisasi do non-sentralisasi, boima taida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Upasatamima melate tu sude ruas napasaton pelelanan bulanan, pelat tahun, perpuluhan, hamoleteon, diakoni sosial huria, debatama nama masu-masu sude ruas ni huriata. Songonima tikting na masa do nanaing masa dihita tuat tamah mamasu-masu. Shalom. Tapak sahat ma peleata tujulo ni debata, hut mahita marede.
Pasada rohata martang yang bahita. Dipuji rohanami ho Tuhan. Allah basam nama nugu-nugu kami, terbaik kami hipas mengulau-ulaun nami. Ditugu hodo kami tu bagas parsawaran nami, di bagas joromon. Madok mau liate, siala pasu-pasumi. Dohot naing tumangi hokatam. Asa anggiat rohanami, tarukap jala bagas mangatusi, dohok makangulu hokatami. Mamasu-masu maho Tuhan, parhitiammu minggu nami sadarion. Asatung sikop ngulu nami denggan, dia dopami. Dohok di ngulu nami sigano pari. Alani makuling maho, jala torusi mahatami tu hati-hati pikiran nami. Si peopon nami jala parangehonon nami ganuk tiki. Sesa sudi dosa nami, yas mahami buri, jala tumpatau mahami, parjabar dihanguluan na pinarademi. Jalo mahami Tuhan, marhitiasi ni roham, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Sialo mamangina. Hatani tu hatta dihita di mingguta sadarion, sada Samuel walu ayat 4:1-10 sada. Hujaha dihita jala tapai huti hukma di bagasan rohatta songonomba didok. Alani di pangido Israel raja. Alani marluhut ma saluhut akasituan Israel manopot si Samuel turama. Akaninna nasida matu ibana idama nunga sari matua anggoho jala akka anakmu dang di ihu-ihu nasida akka dalammu ope papema dihami sadaraja asa ibana manguhum hami suang songon saluhut bangso parbegu alai sogo ni rohani si Samuel do hata nani do nasidai sai lehon dihami raja sada asaibana manguhum hami jadi martangiang ma si Samuel tu Jehovah dunginin na Jehovah ma tu si Samuel tangihon ma suara ni bangsoi disaluhut nani do nasidai tu ho aidada ho audo nabi nolokon nasida disi asa unang be au raja nasida sumantu saluhut pabahenan akka nabi nahen nasida olak niari uju au manogi honda sida ruar sian mesir rasa sadarion sai ditadikon nasida au asa manguloi akka dewata sileban suak songoni di bahen nasida nang tuho ope tangihon ma suara nasidai asal takas di hati dakon jala di pasingoto tuho nasida uhum ni raja nagungombom nasida sugut dungi di patol hasi Samuel masude hatani Jehovah tu bangsoi akka namangido raja sian ibana jala di dokmah odo uhum si ingoton tu raja nagumonggom hamu sogot buaton na do akka anakmu jala bahenon na mangiring-iring huretana dohot hodana asa marlojong nasida dijoloni huretana ido sahana nungatakas berata pai hutihut hatani dewata na hujaha di tonga-tongata. Topik minggu ima dipargugui dewata naposona. Dipargugui dewata naposona. Isedo naposona. Tuhan menguatkan hambanya. Siapakah hambanya? Tadokma orang-orang yang memberitakan Injil. Dohot halak naporsea.
Jala na posona ima na uduk atau orang yang taat kepada Allah. Karena hamba adalah sama dengan hatoban. Jala hatobani ima hanya menuruti, hanya mentaati Tuannya. Jala hambanya itu atau pemberita Injil hanya menuruti Allah dan banyak pergumulan. Amang inang barita ni si Samuel ditiki poso di pajongjong dewata ibana gabe hakim. Hakim imam memimpin bangsa Israel. Tiki istilah pemimpin hakim do dan raja. Alai matu ama si Samuel. Jala ditiki haposon ni si Samuel, kepemimpinannya sangat bagus. Karena dia mendengarkan firman Allah, jala ahana nidok ni dewata, ido dipatikon jala didok tu bangsoi. Alani sejahtera do bangsoi, jala denggado bangsoi. Alai di ida dewata do, di hatahon dewata marhite turpuhon. Pangalahon di bangsoi. Ima sian Mesir sahat di pardalanan dang hibul rohani bangsoi. Beribadah manang manobba dewata. Manang mangului dewata. Dang songon seorang hamba. Tidak seorang pembantu atau hatoban. Dengan tulus, dengan taat, tanpa membantah, tanpa ada alasan. Ido didok, sian Mesir pe nasida, nunga ditolak nasida au. Jaladang burju bangsoi. Jala sahatu tikion nasida. Dang marsitutu. Manobba. Jala makka porsiai. Dewata. Dewata anak. Dewata na mangalehon hanguluad di nasida. Molo tari sikrisihi. Ngaga jang pardalanatta majalo hatani dewata. Adong dope di rohatta madok. Bahwa tatulak Tuhani. Panulak na songonon. Dang marsitutu hita. Maka porsiai. Tuhani tu hatta. Dang marsitutu hita mangului ibana. Dang marsitutu hita manangi hokkatana. Jala dang marsitutu hita beribadah. Manobba ima beribadah. Dang marsitutu hita dingolu ni partodiota. Salah satu ciri manang sifat ni naso marsitutu hita atau gait kendor atau mungkin kerdil atau menolak Tuhan sebagai Tuhan yang patut kita sembah, yang patut kita terima perkataannya, yang patut kita taati dan patut kita takut kepada Tuhan. Ima pergumulan ni si Samuel ditiki haposo onna mangulahon ulaoni diakui alai di hatua onna ditolak. Marluhuk madidok na tua-tua ni bangsoi. Alanong matua si Samuel. Sampiati na sida madok. Nga matua ho. Dang hobe manguluhok kami. Tabayak ko jo antara generasi dohok na matua manang di kantor saling menggeser kan. Manang natoras dohok anak kon nga matua bapak. Tu sadai ho. Yatung neang-neang mandok katana atau patop pojongjong inna kan ngama tua bapak doho oma murah-murah hiya kita mandok katai ala neang-neang do peda kita murah-murah mak katai doho akan asingi unang majo to mata tu bapak tak doho tulan sia tu nama tua akan ada dilebuk ta olodo dang pola ta tangihon di bana mak katai kahatan de tua dui sodok konon ni ngalam cerewet inna mesti mungkin ikon perhati honot tado bahasa-bahasa tai maradopon akan tumua siak kita
Mulai pati palimahoni di dok akan natu mua siak kita natu atuat tadi. Dak holan natu rasta. Pemimpin di gereja, pemimpin di pemerintahan, mereka adalah wakil Allah sebagai orang tua kita, wakil Allah untuk melaksanakan tugas yang diberikan Allah kepada akka nama tua. Aitiki haposon ya kana matuai di jaya donasida jala dengan mengula-ula jala sukses jala sejahtera baik itu perjalanan ni masyarakat, perjalanan di negara, perjalanan di perkarejuan nang ditongani keluarga. Alani pergumulan da borak do oddi si Samuel. Jala ima alani pergumulan dai di pasaha ibana matu dewata. Jalai do naik si do honotta, molo hita lamba tua, adong do pergumulata. Pisik talam gale, pikirat talam gale, rohat talam gale. Jala danggat jang pe pikiratta. Jala pangatu siota nunga berbeda, tu sudut no poso. Tu dak danak tu pahopu. Sude nunga lam gale. Bahkan akahata nama ninggung prasata. Mungkin marah kaluarat doi jala muncul sianaka sudut nau poso. Alai dang taratasi hitai alai di togihon hatani dewata songon si Samuelon nagabe bagian pergumulatai dungi di sukun ibana ma dewata. Jala di pasahat ibana ma tu dewata. Ido nana yang dohononna. Sude na poso ni dewata manang hita manang danak, manang na porsea, manang na burju, manang na soburju. Sudah nati nopani dewatai, adong do pergumulanda. Alai beda na porsea, beda na dao siat dewata. Molo na porseai, tu dewata do, ibana mangalu-alu. Alai molo na so porseai, olo ma mocot-mocot ha porseaon na, kembang kempis. Manang sipata turun naik haporsiaonna. Apalagi halak nasa porsiai putus asa jalalas madele dau sian dewata. Godanggo namasa dihadiriota nasopas menghadapi pergumulan di ngolutta. Alayang gua kana porsia menghadapi pergumulan molodang taratasi be, molodang bui be terpikir ho kita, apapun kehidupan kita ini pasti tidak bisa kita jangkau dengan pikiran kita, dengan tenaga, dengan kekuatan kita. Tapi kita masih punya kekuatan, masih ada yang bisa kita andalkan, masih ada yang bisa kita tempat kita berlindung, tempat kita berserah. Jadi beribadai, berdoa, isomah kita manang di pergumulan ini membuat kita bahwa dengan benar-benar menyerahkan hidup kita dan pergumulan kita kepada Tuhan. Pergumulan di si Samuel di turpuhon, ahama apul-apul di pergumulan ni si Samueli. Didok dewata molo alasan ni bangsui hirana ditulak si Samuel pemimpin jala ya anak konna pe dicoba do memimpin bangsui di pajongjong si Samuel alai ya anak kon ni si Samuelon ninna dang songon si Samuel memimpin di tongan ni bangsui alani ditolak nasida si Samuel dohot ya anak konna on ninna holam manari hobbutuhana dohot kesenangan pribadi dohot mangahuti holan narikot tu si panganon ni perdagingon dang dijalankan tugas tanggung jawab alatiki kepemimpinan hierarki istilahna molosian bapak langsung do tu yanakon istilah dinasti ido sasitong na ditiki alai di bagasan tikion ala pergumulan ni si Samuel ibe tong do yanakon na sobui pemimpin, nasubui melanjutkan akan adenggan nabi nain ni bapana manang natorasna. Jalaido nagabi pergumulat tato. Hita do na terheba akan natua-tua na jolo. Tado ma
mulai si keluar hita sekolah boido tu ladang. Alai boido hita S1, boido hita PNS, jala boido hita mencari nafkah dengan jala sukses. Terhebat do hita, bergumul mah hita tu anak kota sonari, sarjana do, alai mangido-ido do tu natoras, dang tu rohana pemalas, mangulau-ulaonna, jala dang diboto, nang siulaonna dohok mangalului ngolu-ngoluna. Ima pergumulatai. Atar songoni marana pinaturu ni si Samuel di son harap rohana jala ketentuan dibangsoi dohok di halomohon dewata boy meneruskan tugas sian bapana manang natorasna. Jala boy maniru songon cara tanggung jawab ni di partodion na pinatupa ni si Samuel di tongani bangso nang di keluarga marana subui. Kadang berpikir do manang seorang guru ate halak diajari jala muridna anak dihalak ido nama jalo pangajarion jala berhasil. Alaya nakonda kadang dang di jalo pangajarion ni na torasna. Parjamita pe olo do songoni manang situa. Ida bajojot bolonga sega geleng situa, ida situa do na torasni inna. Di dia do hasituan na inna manang Bibel Pro, manang padita. Anak di padita ngalanga soma libana di gereja dang dietong be hira parmiamanna nama dietong gereja. Saya dong do songoni. Tar songoni ma rupani nah inilah ni si Samuelon pergumulan berat, anaknya tidak bisa meneruskan. Sude naniulanai dang boy ditiru jala bangsoi manulak dewata. Apa yang gaddo naong niulan si Samuel ditongani bangsoi. Di pergumulan nai di dewata ma dung bangalu-alu si Samuel tu dewata ninda dewata ma dang ho natinula na audo. Ala ditikin si Samuel digoari ma kerajaan di bangsoi, kerajaan teokrasi. Artinya Allah memimpin, Allah gawe raja. Jala dewataro langsung bicara, alai langsung tu si Samuel. Jala dipasahat tu bangsoi. Jadi nasida langsung komunikasi. Imana dok konda teokrasi. Irop badidok dang hona tinula na audo. Jala imana ho pasahat na parjolo nakin ngahui da ngautadda rohana sida. Sian Mesir sahatu tikiope nggona sida manobba dewata silewado gana-ganan rohana sida dang manobbaau. Ida banuro nakin ta ida jala tarisi-risihi rohatai manobba dewata do manangdang selama perjalanan ni naung tadok kita majalo hatani dewata naung tadok kita mangula manang manguloi manang majalo hatani dewata ate bohado tatulak hatani dewata jala dang tasobba Tuhani dengan sepenuhnya on sipatu reota jala pergumulan di hita. Amang inang alani ima apul-apul di jalo si Samuel. Hobartu topik minggu sadarion. Allah menguatkan hambanya. Allah menguatkan hambanya. Allah nungga dengan diula si Samuel nang petardo gagal ibana tu yanakonna gagal dang rohani bangsoi do masalah. Hatani debatana pinasahat na tu bangsa itu nggak dipasah si Samuel. Tapi hati bangsa itu yang menolak, tidak menerima, tidak membuka hatinya kepada Allah. Lau sido nang jamita di sekolah minggu ketika Paulus berkhotbah ke satu gereja atau daerah Filipi, ada bernama perempuan Lydia namanya. Jadi supaya dia bisa mendengar dan terbuka kepada perkataan firman Tuhan yang disampaikan Paulus, Tuhan menentuh hati dan pikirannya. Sehingga terbuka ma rohana dohot pikiranda. Songoni dora naing dohonon natu hita. Dibaritahon hatani dewata marhite jamita, marhite edde.
marhite aka musik, marhite namar tangiang hita. Apakah memang terbuka hati kita dan terbuka pikiran kita untuk Tuhan dalam komunikasi kita, dalam ibadah. Imana idokna marsobatu dewata memang dengan memberi hati dan pikirannya. Mana masa tu silidiai dung buka rohana jala dipargugoi dewata ibana mangukap rohana doho pikiranna tu hatani dewata porseyama ibana di hatani dewata ai di do di Roma sianna tu mangihon tubuh ma haporsea. Jala molo tatangihon dengan membuka hati dan pikiran kita kepada perkataan Tuhan, bukan perkataan Biol Pro, bukan perkataan pendeta, bukan perkataan sintua, tapi kita sedang Tuhan bicara kepada kita. Apa yang mau Tuhan bicarakan kepada kita dan apa yang mau kita sampaikan terbuka di dalam doa kepada Tuhan. Dengan buka hati selebar-lebarnya menyerahkan hidup kita kepada Tuhan. Apa yang terjadi? Kita percaya. Di dalam pergumulan kita itu terhiburlah Samuel. Demikian juga kita hambanya, orang percaya. Yang membuka hatinya dengan benar dan tulus. Memang dia komunikasi dengan Tuhannya, dengan Tuhan kita yang kita sembah. Dan kita komunikasi dengan dia. Maka percayalah kita terhibur dan dapat menyelesaikan perkara. Dan Tuhan memberi petunjuk penyelesaian perkara yang dilaksanakan oleh Samuel. Didok debatama tu ibana. Pajongjong ma raja dinasida. Pajongjong ma raja dinasida. Buasa dioloi debata pangiduan di bangsoi. Dang dipartahaton. Membela si Samuel nian di partahatom ma homa ay ngadeng gad diulah ho inaon di debatama ni atibana daun alai dangi mangapuli rohani si Samuel pajongjong ma ninda nanaing dohonon di debata molo di pajongjong rajana naing ajaron di debata na sida aidung di pajongjong rajana tarida marajanai dang majalo hatani dewata. Ima sisau. Dengan syarat kalau berdiri rajanya harus menerima perintah Tuhan dulu. Baru disampaikan ke rakyatnya dan baru dilaksanakan. Ternyata setelah dia jaya Saul ini. Setelah dia duduk di kerajaan. Dia tidak komunikasi lagi dengan Tuhan. Dan dia sudah membesarkan dirinya, merasa hebat, dan dia menjalankan dirinya dan kehebatannya. Karena itu Tuhan mengambil rohnya dari Saul. Jadi ima cara ni debata di pajongjong pe rajana asa diboto nasida raja nama nguluhon nasida nasia jolmai ima nama nulak dewata godang siang keinginan daging do nasi narihonna doh na niluluanna dang manukun jaladang di pasaha ibana bangsona doh tarajaonna tu dewata ahama akhirna molo parjolo di pajongjong di songgopi todini dewata si Saul alai dung dialo dewata. Dung dang dijalo hatani dewata. Dung dang diulahon hatani dewata. Di saati itor ruardo todini dewata sian si Saul. Hita pe neng dohonon da duate tu hita molodang terbuka rohata molo macam pikirata taringot tu hatani dewata pajalo otta tangiakta haporseauta parhuriauta molodak totu nang perpungota molodak totu haporseauta ba ingok ma todia hado naung songgop tu hita molo todini tuhani miad di hita songon si Samuel 5 terbahed sa menghadapi pergumulan jala nasa napi nasaha ni dewata di ulahon ibana di tongani bangso jala
di pasahat tu dewata pergumulan na. Iman anaing dohonon na tu hita nang di ibadah sending, manang tahun sending lapatan na, paingotok kita marbarita na uli. Paingotok kita majalo barita na uli. Paingotok kita gabi barita na uli hita. Barita na denggan, dirita, pangalahota, manang keluargata. Barita ni si Samuel, adong do memang nahurang si anak konna. Jalan na taida penang ditongan ni ngolutta, adong do nahurang, daksikop do petaula, tanggung jawab tai jalan sempurna, ditongan ni keluarga, manang maradopon ni anakon. Naing dohonon na tu hita pergumulan dui di hita, alai hita songon na persea manang na posonai, pasaha matu dewata. Pasahaton, ikon marsitutu, sian nasa roha, sian nasa pikiran, jala ikut taida komunikasi itu dewata. Bergaul seperti Abraham kepada Tuhannya. Bergaul seperti Ayub kepada Tuhannya. Jala songon silidia, naukap rohana, terbuka pikirannya. Itu harus kita renungkan. Masih terbukakah hati kita untuk berdoa? Ketika kita sibuk bekerja, kita buatkah alasan? Aku sibuk, enggak sempat ke gereja. Aku sedang di perjalanan. Kami arisan hari ini. Kami pertangyangan di sana. Katanya, bahkan mau sebagai parhalado pun dia tidak terbuka hatinya dengan sepenuhnya untuk beribadah atau memberikan waktu dan pikirannya. Adong dope maddo nang naporsiai, adang urikko tiga rejai, urikko do nama sarion, urikko do keluargaku ninna. Kalau parjolo Imam Matius onomi ayat 33 tahedi dok, jumolo ma lului hamu harajaun ni dewata. Dungi tabahonon nama akaudeng. Tutudo hamu persia disi. Manang holan tabegidoi ima barita nauli. Barita nauli ita jalo jala tahanguluhon. Jala molo ta ukap jala molo marsitutu hita majaloi. Gabe terbaik kita mengadupi ngulut tahun. Jala bui ma nang bangsoi. Jala bui ma nang hita ditongani bangso denggan. Songon naposona hambanya ninda. Hamu aka amangina hita na pungudison songon ido nang si Paulus marhite epistel di hatahon disi di namar barita nauli ibana pergumulan na tarhurung ibana jala ditulak. Nama nulak dewata imana naing pergumulan. Ciri-ciri kita yang menulak Allah ima naso marsitutu hita ro maka persiai mangului dohok manguka rohatta tuhatana dohok dang jonok jaladang hibul hita menerahon manang berserah kepadanya. Ciri-ciri ini haruslah kita lihat di dalam diri kita. Apakah kita sudah menerima dan membuka hati seutuhnya kepada Tuhan. Alani ditulak na soporsiai si Paulus di barita nauli alai toktong do di baritahon barita nauli. Tahun sending mengingatkan kita beritakanlah Injil. Jalahyado di tahun sending dipaingot kita buan sadanari ninda. Mabaritahon barita nauli dang ikon songon au jongjong di langgata. Manang hamu marsiajar marjamita dao. Alai mabaritahon barita nauli terbuka hati kita mengajarkan anak kita berdoa. Anak kita percaya kepada Tuhan. Terbuka dan memberi waktu mengajarkan firman Tuhan sesuai janji kita dibaptis. Naolo doho buat tu gereja. Naolo doho mengajar ibadah Tuhan di dewata. Memang agak daido madok ikut doho nomuna. Nah, olo doa ni muhamu. Alai, bohat adalah terdui sepanjang perjalanan kita. Apakah seperti bangsa Israel ini nungahui dan nasida. Siap mulai Mesir satu tikion dan naing situtu nasida manobbaau alai manobba gana-ganado rohani nasida molo naing dipangido nasida jongjong rajana na naing bebas do nasida unang sai di dalam lingkup peraturan-peraturan yang ditentukan Allah mau bebas supaya jauh dari ketentuan-ketentuan Allah.
Jadi minta raja lah mereka. Dan kemudian mereka minta raja karena mereka melihat ada kekuatan senjata bagi bangsa-bangsa lain. Kami kok tanpa senjata? Karena senjatanya menjamin adalah Allah. Karena mereka menang sebenarnya. Karena mereka memang selalu sejahtera sebenarnya jika mereka taat kepada Allah. Tetapi karena mereka ingin hal yang duniawi, senjata yang lengkap seperti Goliat, dan juga kebebasan-kebebasan di tengah masyarakat, menembah Allah yang lain, lalu mereka minta raja. Tetapi kita lihatlah Goliat, perlengkapan senjatanya yang luar biasa, dan tinggi besarnya badannya, dan juga tentaranya yang luar biasa. Tetapi Daud hanya percaya kepada Tuhan, takluk musuh-musuhnya, dan Allah menjamin keselamatan dan kemenangannya. Nunga tabegei jala tahaporseai jala tapai hutihut songodia pabahenan hagogodo pangurupion ni dewata alai imanakin sotung dosongon bangsoi hita punya keraguan jala di ida dewatado rohatai pikiratai naso tutu hita manobba dewata naso tutu hita ukap majalo doho mangulahon hata ni dewata di ida dewatado songodia perdalanatta di pajalo otta manang ibadah manang haporseaon manang pargarijattai manang keluarga tai manang diri tai di ida dewatado i manang situtui tu dewata manang mangului dewatado tagumuli mai manginang jala tapasaha mai tu dewata jala paru kilo bolo do itu hita molodang marsitutu hita parsaorata tu dewata alani ibadah-ibadah doa parpunguan paredeon doh sude akka pelatihan-pelatihan natar bahek kita laho menembah ibadah untuk Tuhan sude natar baik materi baik roha pikiran naing mah tagumuli i asa sempurna diadopan ni dewata jala tapature-ture di pargugui dewata dona posona molo taleo rohatta tusi di pargugui jala parguguan ni Tuhan ido hita. Jadi muladong pe pergumulatta menang termadele hita manginang. Mungkin pergumulatta sehari-hari adalah anak, materi ekonomi, juga antara teman, sahabat, akadongan dahudul, nahumalia kita, negara, masyarakat, pergumulan kita. Dang sadiai di dewata. Molo marsitutu hita, tapasahat ngolutta tu dewata. Molo bergumul do hita taringot tu gerejatta, dohot ngolutta di tongani huriai pargarejata nang haporsiauta pasaha mai tu dewata asa di patudu dewata haluaon jala malua hita na di pangido dewata parsitu tuotaido dengan benar-benar menembah membuka hati menyerahkan hidup kita kepada Tuhan. Itulah yang kita lakukan jala imah taula. Tuhan menguatkan hambanya. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan, marhite asi-asimi dipakulingi hodo hami, parsobaon nami, naing marsitutu, daudo rohanami sian ho, jalo jut tertutup pikiran nami, mangatusi dalam mi, manadaho Tuhan, dohot madalaton akan adinggani. Sai pargugui mahami Tuhan akan aporsea diho. Pargugui mahami Tuhan darotu ado pammi. Pargugui mahami di sude akka pargumulan nami. Galedo pikiran nami. Galengulu nami. Pature-ture hami Tuhan. Di pergumulan nami na rosonggop. Tuhami ganuk marsada-sada. Dang terpikiran nami manangaha. Jaladang tarulaho kami manangaha. Jaladang terbahik kami manangaha. Tuhan. Naing mamarsitutu rohanami. Pasahat toni sude pergumulan nami tuho. Dongani mahami. Pargugui mahami. Apehon tangami. Mamasu-masu hami. Asa jumolo rohanami tuho Tuhan. Jumolo hami mangulahon ulahon. Napi nasahami. Dungi akka odeng paturatireon nami mai. Marhite akka hatami. Tuhan tatap mahami. Ganuk marsada-sada.
tatap keluarga nami, sisolhot nami, nang songoniak na humaliak kami, masay gudang pergumulan, na manusay, roha pikiran nami, dinasusa roha pikiran nami, tuhodo hami maporus, pamonang mahami, jala palua mahami, tuho mahami Tuhan, mangalu-alu, jakon mahami, pamonang mahami di sasudinay. Mauliate ma Tuhan, di panugum-nugum di hami saat tutikyon, masay gudang, jala gudang nahumurang, di partodion parrohau pikiran nami, di haporseaon, di pabahayan nami, di partodion, nang di parnguluon, gudang situ tu, pature-ture mahami Tuhan, marhite todimi, apeho tangami, mamasu-masu hami, lam togu di haporseaon, jala lam jonok tuho, jala tutu hami Tuhan, parsobba dia dopami. Songoni manang ngulu nami siganu fari. Pasu-pasu mahami mangulaw-ulaw nami. Pasu-pasu keluarga. Yanakon na nilehommis yan nami satu na magudang. Tabba madinasida parbinotoan. Boy ajar honon nami hatami. Dohop pangajarion gawe anak na burju. Baru na burju panguloy diho. Jalalas di roha dinatoras. Jala pendidikan na denggan. Masa depan na denggan. Tarlumobi nasida gabe saksi. Barita nauli nasida di tongani ngulu nasiganu fari. Tuhan, pasu-pasu jala pergugui mahami, ditanggung jawab na nilehommi, meluadong akka kegagalan, pergugui hami, pature-turei dohok mangulahoni. Huwa kami huriam HKBP Immanuel, rap dohot akan aposom, ruas ni huriam, hami saluhutna, asa parguguam muhami, mamaritahon barita dauli, tugas na nilehommi paingotok kami, di tahun sending di bagasa sa taonon. Sagabi toktong margugo hami mangajarhon, mamaritahon hatami, tugas na nilehommi, tuhami akka na porsea, songon na toras, songon na porsea, dohot na posom. Pargugoy mahami, songon hatami, akka na posomon. Pasu-pasu mahuriamon, unang marsak diaka pergumulan na dohot di pakubasion nang diaka materi nanaing si patupaon ni huriam tu hahebang ni ruas ni huriam tu hahebang ni nang parulaon nami pelayanan nami di tongani huriami. Tuhan siadongan nami diaka namarulang tahun di bagasan mingguon ulang tahun pernikahan. Saya tabai magajang ni umur di nasida. Jala martaba-taba ma pasu-pasum. Nang rohana sida. Tabba ma laho mamuji ho. Dohot mangulaw-law nasida. Tabba ma kanauli na denggan. Nagabilas ni roha. Ditaban yaka ari-ari na nilehommu di nasida. Songoni keluarga na berulang tahun. Saya gabi keluarga na gabi ulam nasida ditanggung jawab di partodion, ditongani keluarga, tu yanakon, jala keluarga na sejahtera, jala na saur matua, dihatam dohot di ngolu di keluarga. Tuhan hubua kami, molotung adoksian tonga-tonga nami na hurang hipas di pardagingon, terlumobi di parrohao pikiran, nagali Tuhan lehot di hami, hipas ni partodion nang di pardagingon. Asabui hami marulup-ulup laho pasahaton ngolu nami hibul tuho marahite ngolu nami na pinasahami. Tuhan asima roham di hami sai pamalu mahami si anak kapar sahitoni dohot sian sudi na manusai ngolu nami baik di perekonomian nang di akka pergumulan nami di tongani masyarakat nang di sudi tahe akan masa di ngulu nami. Hubah kami secara khusus namar sahid di tongani huriami na okname dohot pemulihan ima inanami Maria Montes Boru Hutagalung, inanami M Fitrianti Boru Silalahi, inanami naung pemulihan inanami Masni Boru Guru Singa,
Amanami DP Simatupang Pemulihan, amanami Sintuai Hutajulu, amanami Elpin Pangaribuan, inanami Sintua Dr. Andus L. Borubarus. Tuhan di nasonggok parsahito tu nasida. Perhitianmu ma rumah sakit doho obat doho perawatan. Mananggali sahit sian sudi amanami inanami. Asabui nasida marlas ni roha. Rap doho keluarga mangula ulaun nasida. Jalarap hami ditongani huriami marulupulup. Manobba mamuji ho Tuhan. Perhitianmu ma las ni roha doho semangat nai baru. Mananggali sahit sian pamatang nasida. Makirim tuhodo nasida. Molope margumul nasida di hasonggop ni sahiti. Alai hatami patuduho Tuhami. Hodo Tuhan hamonangan. Hama malum. Jala tanganmu nasun gugui. Dangadong nasotar patu paho. Paluahon nasida. Sian pergumulan ni sahit. Nang hami saluhutna. Tuhan pasu-pasu masaluhut keluarga. Namadongani. Jalalas ni rohai di nasida. Tuhan mamalum ni sahid ni nasida. Tuhan asima roham. Tatap mahami huriami. Toktong malehon rohana siakoi. Asa terbuka rohanami mabahin naringgan. Ditongan ni huriam. Keluarga masyarakat. Disudi parsauran nami di perdalanan ni ngulu nami. Saya pakai rohanami ula-ulam. Marbarita nauli marhite pangalaho. Hata nang ngulu nami. Hipas mahami jalam hasehaton hinorhon ni asini roham dohot hama malum nasiakko. Jala tarapul situ tu hami disudai parsorion nami. Urasi hami siad dusa nami asiroham patau hami jongjong diadu pami. Asa tung merhanguluak kami. Jala di hami hanguluan nama noktongi di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Papungu pelean marede hita. Sian nomor 732 dimulai sian ayat sada. Sai ampe honang
tangyakon ma peleata. Ali dewata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon nadinggan. Dohot nasau libasa na maulitus. Hupasahat hami masian dan nilehon mi tu hami. Pelian nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparahasia kami pelianon. Pati bulhon harajaun muri tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang disilehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang. Saya pinorbadi amaguarmu. Saya roma harajaonmu. Saya sauk malomani roham. Di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluas siapari. Saya sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewata Mahita, di sodakon Tuhan Dewata Mabohina Tuhita, jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan Dewata Mabohina Tuhita, jala di pasorhon madamena tu torditabe.